Пір аалда чуртаптыр кирі адай. Чуртазы тооза ол ээзінең чуртын хадарған, че амды кир парған. Харахтары ойын кӧр сыххан, ағаа хоза азахтарынаң майых сыххан. Адайдың ээзінең сыдасча чох полыбысхан. Хайди идерзің аны? Таарыныбысхан адайына. Та косив батько, косив я, та й викосили солов'я. Соловей у саду тю та тю, канареюшка, Роман косы шапка вяже, Катерина за гриба, Волина Кубана. Ой, мамо, люблю Гриця, Гриць на конику вертиться, Гриця шапка до лиця, люблю Гриця молодця. Пар мынаң, ниме чарабаан. Изен минді! Син хузухтап сыхтың ма? Чох, мин сағынғам пірее хусхаҷах. Ізі. Мин мында олаңай пастыр чӧрчем. Пілдістіг. Сығара сӱрібіскеннер. А хайди син мині сӱргезің? Мин, ниме? Я, тох сандығ. Аха. А миге пірдеезі чилең чиис пирбинче. Мин ниме? Амды мин ох чіли. Йо, пилем. Пала хайтпаан? Хорыхпа, хайтпаан. Че амды тис табырах. Адай-идейібізер нандыра алып алғаннар. Уламох чахсы ол чуртап сыххан. Чобағ тузы ундул парған. Изен, пӱӱр. Йо, пазох сӱрібістілер бе? Чох, синің азыранарың килче бе? Сарнирым килібісті. Там на горе, ой, там на круте, ой, там сидела пара. Че ам сарнабызам. Син тарынма. О, тостама. Маң ползаң, кір тур.